Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ wakyumwa wa matukũ 30 mweinĩ wa mũonza mwakanĩ wa 2023. Nĩenda kũkethya watinda ata nĩ na wĩkwatyo ala twendi ũthaithinĩ mũthenya witũ na ũthaithi witũ weethĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩ saa ĩseo ngwenda kũthokya ngũthengeesye ngũnengelelye maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 1:30. Sharon Ndinda nũkũtwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũyũmbe wa Matungulu Stephen Mule kũweta atongoi me silikalĩnĩ nĩmaĩlĩte kwĩthukĩĩsya ĩla meũlũngwa. Mũnini wa ngavana Masakũ kũkũlya mavata ma ene nthĩ mavĩtũkw'e mbee ĩvinda ya ũneenany'a. Nimrod Mbai kũweta ũla waĩ mũsumbĩ wa Nigeria Olusegun Obasanjo ndena ũtonyi wa kũtongoesya ũneenany'a va Kenya. Na ĩkumbi ya siasa tũsisya ĩũlũ wa mavuso ma kĩũteti ma Azimio. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Matungulu Stephen Mutinda Mule nĩwakũlya President William Ruto na mũnini wake metĩkĩlae yĩla meũtavw'a mavĩtyo nĩ atongoi na kũeka osa matambya kũmavena ũsesei yĩla meũneena ũw'o. Mule aweta kana maũndũ ma kĩmĩkalĩle maendeeyete kwĩthĩwa na maũmũ vaa nthĩ ya Kenya, na vai mũndũ ũngĩ taeka Akenya kwĩyũmĩanĩsya na ũndũ maũndũ mailye, nũndũ silikalĩ ya oyu aweta ndĩũthĩnĩkĩa mwene nthĩ nesa, na kĩlungu kya myaka 5 yathela nĩkũkethĩwa na ũsakwani. Mule nĩwatũla mũtĩ President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua aiweta ta methĩĩtwe mayathana maũndũ matekwĩanĩsya kwa mwene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Mũyũmbe Stephen Mutinda Mule avikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Katoleki wa Kyeleni nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matungulu. Amwenda President wa nthĩ ĩno ya Kenya na mũnini wake metĩkĩlae kĩla meũtavw'a na atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei na kũeka kwosa matambya na kũmavena asesei moo kwĩthĩwa maendee na ũtetea mwene nthĩ wa Kenya. Mheshimiwa Ruto na Gachagua, lazima msikize Wakenya, mpende msipende. Na maneno ya vitisho ya kushika waheshimiwa na viongozi wa Kenya na kupokonya viongozi security. Mi sitaki security, security yangu ni watu wa Matungulu na Mwenyezi Mungu. Na nitakuambia ukweli mchana, Wakenya wamefinyiliwa. Mafuta imeongezeka, unga imeongezeka, shule karo imeongezeka, maisha imekuwa ngumu, na hiyo ni ukweli, upende usipende. Mule aweta kana maũndũ ma kĩmĩkalĩle nĩmatonya kũendeea kũeta ĩtina wa mũtalatala wa ilovia kũvĩtũkĩthw'a, na no nginya ene nthĩ meyove kavyũ kũlĩ kũendeea na ũkitana na maũmũ ma kĩmĩkalĩle, kwĩthwa kĩkũnĩte andũ onthe ala me ngalĩkonĩ ya silikalĩ na ala mate silikalĩnĩ. Aiweta kana ĩvinda ya myaka 5 no yĩũthela na silikalĩ oyu kwĩveta ũtongoinĩ, na kana ĩvindanĩ ĩngĩ yũkĩte ene nthĩ nĩmaĩle ũsisya ũtongoi ũla meũsakũa wa ũmatongoesya vaa Kenya. I want to tell Kenyans, koti imeinua ile mshipi ilikuwa imefunga finance bill. Wakenya lazima mkaze kamba, kwa sababu mambo itaendelea kuwa magumu. Lakini nataka kuambia Wakenya hivi, tuvumiliane miaka 5. Hii serikali tutapeleka nyumbani asubuhi. Mule aweta Nĩwaweta ĩngĩ ona kwĩthĩwa mwene nthĩ endee na ũvinyĩĩka mawatho ala methĩĩtwe mayuma silikalĩ nene mayĩanĩa, ve waĩlu atongoi ala me silikalĩnĩ makawetaa kĩla matonya kwĩka mwene nthĩ na kũeka ũmũnenge wĩkwatyo na mwene nthĩ kwĩsa ũkw'a ngoo atona ũtethyo. Mheshimiwa Gachagua, uongo uache. Tulikusikia juzi ukiwa kule Italy. Unadanganya dunia mzima ati Kenya ndio nchi iko na the best school feeding program. Nataka kuuliza hawa wananchi, paa Cheleni, hapa Cheleni, watoto wanapewa chakula ya serikali kwa shule? Alafu unaenda kudanganya nchi mzima, dunia mzima, ukikuangalia, uongo lazima uishe katika serikali yenu mkiwa na Ruto. Kama kusema tumetenga, tumefanya, wiki ijayo, mwezi ujao, ati tuko hapa, tunategemea, mnategemea nani? Wakenya wanataka uongozi bora. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Mule amwenda ngavana wa kaũntĩ ya Masaku vamwe na amemba ma mbunge ĩno kũthũkũma nesa mwene nthĩ wa kaũntĩ ĩno, kwĩsũvana na ndeto syonthe ila itonya kũete ũaanĩku kwĩ kaũntĩ ya Masaku, ĩndĩ kwongelanga kĩthito kũthũkũma mwene nthĩ ĩvinda yĩla manengetwe kũtongoesya kaũntĩ ĩno ya Masaku. Na hii nataka kuhakikishia serikali ya Machakos County, nitawashika mkono, lakini kama hamtafanyia wananchi wa Machakos kazi, mimi na nyinyi. Susususu, kolokolo, na nzukũ, na mĩieka na mheshimiwa Mule, mamumya mĩlunganĩ yoo, mathũkũme mwene nthĩ. Amaleo thũkũma mwene nthĩ, nthĩ yo mwana wa Kalekeni. Fanyie wananchi kazi. Nataka kuambia kama wananchi, hii watu wamekuzunguka wanakuletea udaku. Na hawakuelezi vile wananchi wanaongea chini na mashinani. Wanakupotoza. Na mimi sikuwa nakusupport ili kwenda kufuatana na kila mahali. Nilikuwa nakusupport hao watu na hao kina mama wapate kazi. Mũtongoi TV kuma Cheleni Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. O kavindanĩ kau, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwenda atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei na ala me ũtongoinĩ maiye mavata ma ene nthĩ mbee ethĩwa nĩmeũtwaĩĩsya ũneenany'a wa kũete wĩw'ano. Mwangangi aineena kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masaku nĩwaumbũla kana atongoi maikatate ũkwatany'a kana kũneenanĩsya maũndũ mateũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, ndaneenea kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral, ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, nĩwakũlya atongoi ngalĩkonĩ syonthe mesilye ũndũ meũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle, ĩndĩ ti kwia mawendi moo mbee, ĩndĩ ti kwia mawendi moo mbee na angĩ kũvalaany'a mũuo. For sure, tuendelee kuomba. Cost of living too high. Kila kitu juu. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu mambo ikuwe sawa sawa. Lakini niwakumbushe, 2002, wakati rais mstaafu mwenda zake Mwai Kibaki tulipomchagua, life was almost, Kenyans were almost hopeless. God loves this country. All is going to be well. Mambo inaweza kuwa ngumu saa hii, lakini naamini Mungu aliye hai, Mungu nimempigia magoti nikamuomba, all is going to be well. Our God we pray, hakufanya vibaya kutupa yule MCA tuko na yeye. Hakufanya makosa kutupa gavana ambaye tuko na yeye kwa wakati huu. Na vile vile, naamini familia zetu sisi tutakuwa na mambo itaenda kuwa salama. O kavindanĩ kau nĩwaelesya kana ethĩwa nĩvekwĩthĩwa na ũneenany'a, atongoi asu maĩlĩte kũia mavata ma ene nthĩ mbee vandũ va kũia mawendi moo ene mbee, nũndũ ene nthĩ kwa oyu nĩmaendee na ũkũnĩka mũno nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Aingĩ moo o maendee, aingĩ moo makosete ilovia sya kwĩanĩsya mavata moo ma kĩla mũthenya. Tumeona kuna dalili ya mazungumzo at national level. Kuna kitu kwa mahubiri ya leo imeniguza, and I will base my last comment on that, na niketi chini. I wish watu waendelee, viongozi wetu waendelee kuongea, wasifunge mlango wa mazungumzo. Mazungumzo, tuendelee kuongea, lakini tusisahau na hawa wananchi. Kwa hayo mazungumzo, wananchi wetu tuwaweke mbele. Tusisahau na wananchi wa Kenya. Mambo ikiendelea kuwa mzuri, isikuwe mzuri kwa viongozi, ikuwe nzuri kwa raia wa Kenya, kwa nchi. And that is how we are going to prosper as a county and as a country. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral, kauntinĩ ya Masakũ. O kavindanĩ kau, mũyumbe wa Kitui East Nimrod Mbai nĩwavũthĩĩsya kũkonanw'a kwa ũla ũnaĩ mũsumbĩ wa Nigeria Olusegun Obasanjo nthĩnĩ wa ũneenany'a katĩ wa Mũsumbĩ William Ruto na Raila Odinga. Mbai eweta kana Obasanjo ndena ũtonyi wa kũtwaĩĩsya ũneenany'a, aiweta nĩwaemiwe nĩ kũthĩnĩkĩa mũuo kũu nthĩ ya Nigeria. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kitui East Nimrod Mbai nĩwovie vaasa wendekethyo wa kũthokywa kwa President ũthyũmũe wĩa wa nthĩ ya Nigeria, Olusegun Obasanjo, kũtwaĩĩsya ũneenany'a katĩ wa President William Ruto na ndongoi ya ũlei Raila Odinga. Aiweta kana President ũũ ndena ũtonyi wa kwĩka ũu nũndũ ndesĩ mathĩna ma nthĩ ĩĩ ya Kenya. Kya kelĩ, o nake nĩwaemiwe nĩ kũtwaĩĩsya ũneenany'a nthĩ yake ĩla yaĩ na mathĩna tano. Tunaambiwa tunaletewa Ambassador Olusegun Obasanjo ati ndiye atakaa chini katikati ya Raila na Ruto waongee. Nigeria kunapiganwa na bunduki, wacha sisi hapa tutapigana na mawe. Obasanjo kwao ni bunduki. Halo? Nigeria kunapiganwa na nini? Na bunduki. Na Obasanjo hajasuluhisha hiyo. Sasa anakuja kusuluhisha yetu ya mawe. Kwĩanana na Mbai nĩ kana nthĩ ĩĩ ya Kenya yĩna andũ matonya ũtwaĩĩsya ũneenany'a, na ti lasima mũndũ ũngĩ kuma nthĩ sya nza oke ũtwaĩĩsya ũneenany'a ũũ. Ĩngĩ aiwete kana ketha ve ũneenany'a ũtwaĩĩsw'a, no nginya wĩkĩwe kyeninĩ mbee wa isese sya maũvoo nĩ kenda kũmanya ũtheu wa kĩla kĩũneenanĩw'a. Mbai ĩngĩ nĩwalũla mũtĩ Raila nũndũ wa kwĩtha kĩla ĩvinda aitũmĩa nzĩa sya ĩtina sya kũlika silikalĩnĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ. Si maandamano imegonga mwamba? Si imegonga? Sasa wakati imegonga mwamba, wamesema sasa tuite watu kutoka nje wakuja wakalishe Ruto na Raila chini waongee. Sasa ajenda ya hii mkutano ya Raila na Ruto na huyu mtu wa nje, ajenda ni nini? Ajenda hapo, hiyo, nyinyi mnaona ajenda hapo? Tuwekwe kwa TV kubwa, TV zote ziwekwe screen, tuwekewe live, watu wa Kenya tukiona. Chebukati akae pale, halo, Martha Koome akae pale, Kenyatta akae pale, Ruto akae hapo, Raila akae hapa, Wajackoyah akae hapa, yule jamaa mwingine akae hapa, si ndio? Wao watu waongee, sisi kama Wakenya tukiona. Mbai aneenea ũu kanisanĩ ũmwe wa kĩlio mbunge kya Vihiga kavindanĩ kala eatĩanĩte na atongoi angĩ ma silikalĩ kũtetheanĩsya umya wa ilovia kanisanĩ ũsu. Usione kajiti kako kwa macho ya ndugu yako, usahau kimuti iko kwa macho yako. Obasanjo wako na muti kubwa kwa macho, watu wanauana na bunduki, watoto wamekuwa abducted huko na hajasuluhisha, alafu tunaambiwa anaweza suluhisha shida ya Kenya. Shida gani? Joseph Kitheka, ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea mũndũ Joseph Kitheka kwa ngewa ĩsu. Tũendeea nĩ kana ngwatanĩo ya Azimio kwa ĩvinda yu yĩthĩĩtwe ĩyumya ĩikũania nganda kĩvathũkany'o sya kĩũteti kũsukuma silikalĩ ya Kenya Kwanza, ĩndĩ ĩkakima ngũka. Maandamano ala manavangĩthaw'a nĩ ngalĩko ya ũlei mayoneka kũemela ĩtina wa silikalĩ ya President William Ruto kwĩyava kana vai maandamano makatwaĩĩaw'a vaa Kenya. Maiweta ta methĩawa maandamano ma wanangĩko wa malĩ na ikw'ũ sya Akenya. Kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩthiana mavuso ma kĩũteti ma Azimio. Kavinda kaa wĩto wa ũneenany'a ngalĩkonĩ ii syelĩ ũvangĩĩwe kũtwaĩĩw'a. Na ĩndĩ mwandĩki witũ Benjamin Mwaka nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Ateti ma ũlei methĩĩtwe savalĩnĩ ndaasa kuma ĩla ũsumbĩ ũmwe wa Kenya Kwanza walikile kĩvĩlanĩ kwa kũvikĩĩa ũmũnthĩ ya kũleana na ũtongoi wa President William Ruto. Mwambĩĩonĩ, Azimio yawetaa yĩenda kula mbĩtu ithuĩ imwe, vamwe na mĩtambo ya sava sya IEBC kumana na kĩla mawetaa nĩmo masindie kula mbĩtu. Maũndũ aa nĩmanesie kũthanthaa mũsukumo silikalĩ ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle wongeleka. Ĩngĩ, ũteti mũvyũ wa mwĩao mweũ wa kĩnandũ walikwa maũnungunĩsyonĩ ma Azimio. Mawendi aa onthe maiw'a mesanĩ ũneenany'anĩ wa bipartisan na mongelwa vinya nĩ maandamano ma kĩtai. Ii syonthe syĩthĩĩtwe syĩendee kuma mwambĩĩonĩ wa mwaka ũũ kwa kũvikĩĩa ũmũnthĩ. The other side gave us their second league to negotiate with our people. But as soon as the tempers went down, the temperatures went down, they called off the talks. They were no longer interested in those talks at all. We had very fundamental issues which were being discussed, and these people just absconded and went away. What were we supposed to do? To sit and remain quiet when they then imposed the finance bill on us, now an act of parliament, the cost of living is rising up. So we had no other option. The genesis of the problem we're having today is, of course, the tax bill. It was a bill at that time, and Kenyans protested that the cost of living was already too high, and that this tax bill, if it was passed, was going to actually increase the burden on the people. Na ĩtina wa mũtalatala wa kĩnandũ kũtw'ĩka mwĩao na ũneenany'a wa bipartisan kũthela, vanaĩ na maandamano maingĩ o na ma mĩthenya ĩtatũ kĩatĩanĩo kyumwa kĩmwe kĩvĩtu, ateo syĩndũ ii syonthe nĩ ikimĩte ngũta syĩthĩĩtwe iteũsyaa matunda o na vanini kwa ateti ma ũlei. Silikalĩ yĩũngye na ĩvĩndĩ ya mũongo kana ĩyĩsa kũvĩngĩĩswa nĩ ũlei kwĩsĩla maandamano ma wanangĩko kavindanĩ kaa yĩendee kũthũkũmĩthya manifesto yake. Twĩamba kwĩthĩa twenda, nĩtũkwĩtya kĩw'ũ, nĩtũkwĩtya masilanga, nĩtũkwĩtya sitima, nĩtũkwĩtya twĩkĩwe mavalavala ma lami, na twĩtw'ĩka aĩ andũ aa namo me ngalĩko ĩno ĩngĩ menda mavĩvye nũndũ wa kwĩthĩa menda kũkethw'a. Ti maandamano ma syĩndũ itheeye, nĩ silikalĩ ĩnĩenda kwoswa na mũango wa ĩtina. Either tukubaliane, uongozi ya Kenya itaamuliwa kwa kura ama itaamuliwa kwa fujo? Si inaamuliwa kwa kura? Sasa fujo ni ya nini? Na yu ũneenany'a wa bipartisan nĩ ũmbi wote, na ateti aa ma ũlei nĩmethyũũie ĩngĩ na kũkwatĩanĩa na silikalĩ kũneenany'a kwĩsĩla ũneenany'a mweũ. Ũtũmani ũla anene ma ngalĩko ii ilĩ mbunge veĩthĩwa syĩndũ imbya itano sya vata sya kwĩkalĩlwa nthĩ kwa vamwe, ũseũvya wa IEBC imbya, kũthũkũmĩthw'a kwa wĩananu wa mĩvae, kũĩmĩa kĩ-mĩao kĩnandũ kya ũthũkũmi ilionĩ mbunge CDF, ovisi wa ndongoi ya ũlei, o ũndũ ũmwe na mũnene wa maminista. Wĩw'ano ũla ũnavikĩĩwe ĩtina wa president wa tene wa Nigeria, Olusegun Obasanjo, kũkomana na ngalĩko ii syelĩ, nzama ĩĩ mbya yĩthĩwa na amemba 15 kuma kĩla ngalĩko. Let us reason together. Watu wakae chini wazungumze. That is the only way. Na mimi siwezi kaa chini na watu wale nilishinda. Siwezi. Na tumeambia rais wetu, wale watu alishinda, asikae chini na hao. Tĩikwenda kĩndũ kĩũneenwa andũ mavithanĩtw'e nakw'o nthĩnĩ marumunĩ. Nĩkyumalũkw'e televisioninĩ syonthe sya Kenya. Ruto ekale nthĩ vaa, Raila ekale nthĩ vaa, Raila apresent case yake, andũ ma Kenya nemo mediators. Uliona hata hiyo last time, walienda wakakaa chini wakaongea, mwishowe Raila akasaidika, Kalonzo akawachwa nje, hakuna kitu alipata. Alipata vitu zimeenda. Because they were done in secret. Because they are not issues affecting Kenyans. Lakini wakisema wanataka mikutano huko kama wamejificha, it is not about us as the public. It is about them peke yao. Sasa mimi sina kazi ingine, rais aendelee na mambo ya uchumi, na mimi nimeweka mitego kila pahali. Wakijaribu kuja, mimi nadeal na hawa. Ateo kya kũsengy'a nĩ kana ĩtina wa kũmba ũtee maandamano, ũneenany'anĩ ũũ imbya ũla ũvanĩĩe kwambĩĩa vaina ũneenany'a ĩũlũ wa kũtheesya ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle, na ũla wĩthĩĩtwe kanyw'anĩ wa ateti ma ũlei maandamanonĩ moo ma kĩla ĩvinda, ti kĩtuĩ kĩmwe yu kya kũneenanĩw'a mesanĩ ĩĩ imbya. We disown the statement by Honorable Ichung'wah. Azimio had nothing to do with it. And the difference between our issues and theirs is the issues affecting the people, and especially the issue of the cost of living that is escalating every day, is the bottom line. That is the starting point. Why don't they deal with the issues and the concerns that Kenyans are raising? That's what they should be dealing with, not looking for scapegoats. Yeah, go deal with the issues that Kenyans are raising, right? When I was in power, I was dealing with the issues that Kenyans were raising. Mimi naendanga kila siku bungeni kujibu maswali ati unga ilipeanwa, sijui haikufika, ilienda wapi, sababu wakora sijui walienda nayo wapi. Because what they were supporting is consumption. Kila wakati unapewa chakula, ukipewa chakula asubuhi, saa 8 uko na njaa, jioni uko na njaa. My friend, lazima ujalishe chakula, ujilishe mwenyewe. Ukitegemea chakula ya kupewa kila wakati, hautaweza kushiba. Unajua, jana nimewaambia mimi niko tayari kuongea na nyinyi, lakini tunaongea mambo moja. Wacheni, kama wewe ni kiongozi wa sasa, ama wewe ni kiongozi wa jana, ama wewe kiongozi wa kesho, musipange mambo ya vita Kenya. Mambo hatuwezi kukubaliana ni kununua vijana ati wafanye vita, ati watu wauane, Wakenya vijana wameuawa, mali imeharibika, wameharibu biashara ya watu, wameharibu mali ya umma. Mimi nimewaambia mambo ingine yote tunaweza kujadiliana, lakini we cannot negotiate about violence. Violence must stop. Na hakuna kiongozi ambaye atatumia pesa zake, hata kama wewe ni kiongozi wa jana ama leo ama kesho, huwezi kutumia pesa kuendesha vita katika taifa letu la Kenya, kuharibu biashara ya watu, kuharibu mali ya umma. Haiwezekani. Na nimesema mimi kama rais wa Kenya nitahakikisha ya kwamba maisha ya Wakenya iko salama na biashara yao na mali ya umma, and that is not negotiable. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, lilikana kana ĩkũmbĩ ya siasa yĩkũkĩa ĩtina wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 na Erastus Nzomo. Na ĩndĩ twamba kũthi ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ tiw'o thimbũ, ũũ tiw'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ. Asyai makwa nĩndiũmathi ava. Nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mazpoa nĩ yĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Yĩia yitũ ya Mazpoa nĩ yĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana yĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Yĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na yĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate yĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũtambany'e ĩmwe. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwenda ene nthĩ kuma Makueni na ala makwata ĩvuso ya kũthũkũma mũingo kana nthĩ sya nza kũtũngĩĩa vinya woo nthĩnĩ wa kwĩka maendeeo kauntinĩ ya Makueni isionĩ ila maumĩte, ũndũ ũla waweta kana nĩ wa vata kũĩkĩĩthya kana kaunti nĩyeana kĩ-ũkwati. Mutula aneena ũu kavindanĩ kala ĩvikĩte kũsisya mũlati wa ngwatanĩo ya ene nthĩ amwe kuma Makueni ala mathũkũmaa nthĩ sya nza, mũlati ũla nĩ mwako wa kĩ-ũtandĩthya ũla wĩ ngalĩko sya Konza. Caleb Kyalo, mwandĩki witũ wa maũvoo. Akĩneena kavindanĩ kala wathokea mũradi ũmwe wa mwako kuma kwĩ ikundi ya Kenya ala mathũkũmaa nthĩ ya Ireland na ũla wĩ Konza, Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana kaunti ya Makueni na nthĩ ya Kenya yĩna mwanya wa ũkusya akũni ma viasala kuma nza, kũu akenda onthe ala mathi ũthũkũma nza kũsũanĩa kũka na kwĩkĩa myako ya kĩviasala na maendeeo vaa Makueni, ũndũ ũla ũtetheesya kaunti ĩno kũana kĩũkwati. That there will be local content. The people here will be given jobs, materials will be sourced here, so that then there is ownership, ownership by the community. And that is the only way that will protect it. And we are very happy with the chairman for this thing. It's a privilege as a county to receive guests who want to invest Makueni. We are informed that there are many others who have bought several plots. We have land. This is the county where land is available for investment. Mutula nĩwaweta kana kaunti ya Makueni nĩkwĩtha ĩkĩĩkĩĩthya kana nĩyakwatĩanĩa na onthe ala mekwĩtha makĩenda kwambĩĩsya mĩradi ya viasala na maendeeo. Keep insisting that Kenya is the best country we have. Those people who are out there are envying us. They want to come to Kenya, they want to invest in Kenya. We must open our doors. County Government of Makueni, we have given an unconditional support to all investors. We will give you whatever support. Where government fails in terms of bureaucracy, Makueni, through the cabinet, has given a clean bill of health to anybody who wants to come to invest, provided those conditions that we have set are made available. We have also given them facilities, and we are going to ensure that they have the necessary infrastructure. Mũradi ũũ wa Kenya kuma nthĩ ya Ireland wĩkonya myako ya ngolova ya vandũ vamwe, vamwe na nyũmba sya kĩviasala na maũndũ angĩ maingĩ. Kĩeleelo ne kwĩanĩsya mavata ma ala makekalaa vaa nthĩnĩ wa nyũmba ii. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, kaunti ya Makueni. MCA wa wodi ya Mwii Mwingĩ ya Katĩ, Cornelius Kiteme, nĩwakũlya ene nthĩ mavikie kũlika ikundinĩ na kwĩyĩandĩkĩthya nũ kana kwĩkĩĩthya kana nĩmatetheka kuma kwa maũthũkũmi ma silikalĩ na ndũa kũkĩla kumanwa na ngwatanĩo. Kiteme aneenea kĩsionĩ kya Kalikoni kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mũvothi kya kĩkundi kĩmwe, vala waweta kana o mĩtũkĩ maovisa ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ikundi nĩmekwĩthĩwa mayambĩĩsya ĩseso ya kũtambũka ndũanĩ na kũtwaĩĩsya nũ kana kũtetheka na maũvundĩsyo ala matonya kwĩtetheesya. Na Molina Mũsangi atũmbanĩsya ngewa. Ũneenea kyathĩnĩ kĩĩ kya aũme kĩsionĩ kya Kalikoni wodinĩ ĩĩ ya Mwii Mwingĩ ya Katĩ, MCA wa kĩsio kĩĩ Cornelius Kĩteme nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ĩĩ kwĩsĩla mũvea wa ikundi ta kwĩkĩĩthya nĩyatambũka kũkomana na ikundi ii sya ndũanĩ kĩthitonĩ kya kũmanyĩsya amemba ma ikundi ii nzĩa mbeange sya kwĩyũkĩlya. Silikalĩ ya kaunti through the Department of Cooperative nĩkwĩthĩa ĩivikĩĩe ikundi isu nĩ kana ĩsyĩke capacity building, wĩthĩe no sitonye kũmanya ũndũ syaĩle kũtũmĩa mbesa syoo ila makwĩka table bagging na ila makwĩka makũkovethany'a, wĩthĩe no makwate optimum usage na optimum benefits sya savings isu syoo, na makwĩkwatanĩa nĩ kana wĩthĩe no manengane ideas ila sitonya kũmatethya. O ta ũu nĩwaweta kana nĩ ĩseso ĩla ĩkatwaĩĩaswa isio sya ndũanĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwookĩlw'a kwĩsĩla ikundi ii, kũkĩĩa ũkũlya ene nthĩ mavikie kũkwatana na kũseũvya ikundi. Ikundi ila siseũvĩtw'e nĩ iveti sitũ in our villages, makekwatanĩa na makeregister na Department ya Social Services with the national government. Mavatanĩ moo ala domestic and even ala makwĩka business. Kwoou nĩasya department yitũ from the county government nĩtwĩsĩ na mĩvango, ona kwĩsĩla budget ĩla oyu ĩkwambĩĩa kũthũkũma, nĩmakwĩthĩa maovikĩĩa, maovisa ma county government nĩkwĩthĩa maovikĩĩa na maolika katika villages sitũ, nĩ kana wĩthĩe nĩmathi kwona andũ asu at their localities, nĩ kana wĩthĩe nĩmamakwatany'a na mamatrain, nĩ kana wĩthĩe ikundi ino nĩsyongeleelwa ũmanyi. Ovisinĩ wa mũyumbe wa kaunti ya Kitui, Irene Kasalu, waneena nake kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwetie kana ovisi ũũ wa mũyumbe ũũ ta ũthũkũmaa wĩ vakuvĩ mũno na ikundi sya ndũanĩ kauntinĩ ĩĩ ya Kitui. Ga iveti mbesa sya merry-go-round. Mbesa isu siitũngawa, lakini syĩkalaa kĩkundinĩ na syĩĩsawa. Syĩthĩaa sya iveti isyaũthye, na nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩsyũkĩlya maendeeo moo. Mheshimiwa Kasalu nũnenganae maema katika ikundi, nũnenganae ivĩla katika ikundi, na nũnenganae matangi katika sukulu na masipitalĩ kana katika institutions. Ivĩla wa kĩkundi kĩĩ kya Mũuo wa Kalikonĩ oneena nũwetie kana amemba ma kĩkundi kĩĩ ta mena mĩvango ya kũtethya ala matetonya ndũanĩ kwa kĩĩ mokũlye ndongoi kĩvathũkany'o sivikie na kũendeea kũmakwata mbau. Sisi sya ũtũinĩ witũ, nũndũ wĩ syana syĩthĩaa ikwenda ũtethyo, wĩsĩ kwĩthĩa nĩtwaitetheesya. Aya, sivo iveti ndiwa, wĩthĩe nasyo nĩtwaitetheesya. Na community yonthe kũla kwĩthĩaa kwĩna mathĩna. Nĩ kwondũ wa kĩtumi kĩu twakwata mbesa, wĩthĩa nĩtũtonya kwĩka maũndũ asu, nũndũ, yani, twĩna woni, lakini mbesa nĩsyo tũte nasyo. Ngelekany'o, twĩndĩ wĩthĩaa na ikundi o ingĩ kũũno kando, lakini ũkwĩsa kwĩthĩa yu twĩna ũthuthyo mwĩthĩanu. Yu ta yu ũthuthyo ũla twakwata, nĩtwaa mĩlĩko mũno, na kĩla ndongoi syonthe ndonya kwikũlya sya ikundi, kwĩsĩla kĩkundinĩ, nũndũ vai ũtethyo ũngĩ tũtonya kwona ta mũndũ mwene. Kwĩsĩla ikundinĩ wĩthĩe nĩtwakwatana, na ũkwĩthĩa kĩla kĩkundi kĩna mũtalatala kana mũvangĩlĩo wakyo, ũla ũndũ kĩtonya ũtethany'a na kũtethya community. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Moi Mwingi ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twĩ o kauntinĩ ya Kitui nĩ kana mbunge ya kaunti ĩsu ya Kitui nĩyakũlw'a kwa mĩtũkĩ kũkunĩkĩla na kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kĩthangathĩ ũla ũthakĩtwe mbungenĩ ĩsu nĩ ngavana wa kaunti ĩsu ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kũlũnga ũtavi wa kĩthangathĩ kauntinĩ ya Kitui. Ũkũlyo waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Kenya Youth Organization kuma wodinĩ ya Mũlango Kitui kya Katĩ, Sylvester Mũnyao, kavindanĩ kala wakomana na atongoi ma kĩkundi kĩu kũneenanĩsya kũlũnga mĩtuo ya amũika vamwe na maendeeo ma kaunti ya Kitui, syĩkalo ila syatwaĩw'a mũsyĩnĩ ũsu wa Kitui. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kavindanĩ ka mbunge ya kaunti ya Kitui na mũtalatala wa kũlũnga ũtavi wa kĩthangathĩ ũla ũnathakiswe mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, yu nĩendeka kũkalata mũtalatala ũsu na kũũvĩtũkĩthya no kana kũlũnga ũtavi wa kĩthangathĩ ũla wendeesye wa kauntinĩ ya Kitui na kwananga mbũsĩ vamwe na malelũ. Ũkũlyo ũũ ũmwe nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Kenya Youth Organization kuma wodinĩ ya Mũlango ĩla ĩ Kitui kya Katĩ, Sylvester Mũnyao, kavindanĩ kala wakomana na ndongoi sya kĩkundi kĩu ũmbanonĩ wa kũneenanĩsya mavata ma kĩkundi kĩu, ũmbano ũla watũwe mũkawanĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Ũmũnthĩ nĩtweethĩwa na meeting ya Kenya Youth Organization, na twooka na maũndũ maingĩ ala twakomana members maitũ, twaneena maũndũ ala maingĩ mena vata. Na maũndũ amwe twa discuss nĩ ta kana kwĩna thĩna wa kĩthangathĩ kĩla kyũkwatie maloli maingĩ mayuma na kũũ Thika, mayuma na kũũ Nairobi, meũka kwinĩa kũharvest mũthanga kũũ kwitũ. Ũu nĩ ngũkũlasya, ngwosa mwanya ũũ nĩkũlye mbunge ya Kitui nũndũ wa mũsaada ũla manetwe vu, manjaribu mavĩtũkĩthye mĩtũkĩ nĩ kenda wĩthĩe twĩnĩthĩwa na thĩna. Kĩngĩ, maũndũ ala angĩ twaneena nĩ kũtethya ngawa ya youth, andũ ma youth maitũ methĩwe mena mũtuo mũseo, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwokĩlya Kitui na nĩtwathi mbee twĩ vamwe ithyonthe ta. Nake Nzenze Mandela, na ũla mũtongoi ikundi ĩno, aweta kana ndongoi ii nĩsyaneenesya vanene ũtũmĩi wa ndawa katĩ wa amũika, na ũndũ matonya kũkita nasyo no kana kũtetheesya amũika kwĩkomboa kuma ndawanĩ sya kũmila. Tweethĩa na meeting na nĩtwaneenea maũndũ kadhaa ala maũsũa na rika. Maũndũ asu amwe nĩ kũtũmĩa ndawa sya kũlevya, ila nĩ drug abuse, na ĩndĩ nĩtwoka twĩ na some programs ila tũkwĩthĩa nasyo sya kũtetheesya wanarika kũkabiliana na thĩna ũsu. Ĩngĩ nĩ issue ya ndũũ sya mũvaĩ ũmwe kana LGBTQ, na ĩngĩ nĩtwaneenea vamwe na members onthe na twasya tũkwĩthĩa twĩthi mpaka ground kũneenea kuhusu LGBTQ. O na wĩ o vo, nĩ kana namo atongoi nĩmakũlw'a kũkwata mbau wendi wa kĩkundi kĩĩ na kũmatetheesya kũnengane maũvundĩsyo me mwanya kwĩ amũika, na mũno nthĩnĩ wa maũndũ ala matonya ũmatethya na kũmaumya mĩtuonĩ mĩthũku. Ngita leaders amwe mekwenda kũtũtetheesya, na vena challenge ĩsu nene. Nĩyo kĩtumi twĩ vaa twĩkũlya leaders maitũ, politicians maitũ, na andũ onthe ala well wishers me vaya nza metonya kwĩthĩa maenda ũdeliver kũla kwĩ youth na mena nzĩa nzeo ya kwatĩa. Twĩ vaa tũũngame nenyu, kyu kyo kĩmwe katika challenges ila twĩ nakyo. Ĩngĩ, kĩkundi kĩĩ nĩkyaweta kana nĩkĩkonetye andũ onthe, vala asyai mendeka ala mena syana syĩ mamutha me mwanya kũsyumĩlya no kana kũkwata ũtethyo kuma kwĩ kĩkundi kĩĩ. Nyie nĩ nominated member wa kũrepresent syana ila syĩ na disabilities kana ũpungufu wa ũla maũtatetheesya kwĩka maũndũ moo ma kĩla ĩtukũ nesa. Kwoou nĩenda kũmea twĩ vaa twĩ ma represent, na syana ila syonthe syĩ na disabilities meyumĩlye, na asyai moo meyumĩlye, mekekalye syana mũsyĩ, mamatwae sukulu, na ala mothũkũma twĩ vo tũmatetheesye, tetha nĩ biashara makwenda kwanzĩsya, tũmatetheesye ũla mokwata capital na ũla makwendesya biashara syoo. Na registration ya andũ ala me na disabilities nĩendee. Kwoou mwĩyumĩlye onthe, na asyai maumĩlye syana syoo syĩthĩle registered, ĩ, na twĩ vaa ta KYO kũmongamĩa na kũmatetheesya. Ndilivota vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, kuma mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya kĩlungunĩ kya kũea mwana, Ndakĩtalĩ Charles Nzioki eelesya ĩũlũ wa ũndũ wa kũsianĩa syana na ũwau wa kũkwatwa nĩ mĩnyoo. Ũmũnthĩ twenda kũisya mowau ma mĩthemba ya mĩnyoo, kana tũmĩtaa nzoka sya nda. Mĩnyoo na mĩthemba ĩsu nĩ mĩthemba mingĩ. Ti mũnyoo, ti, ndwĩthĩawa wĩ mũthemba ũmwe, nĩ mĩnyoo, nĩ mĩthemba mingĩ. Na kwa kawaita, yumaa nũndũ wa mothyũlũlũko, yĩsĩlaa lĩunĩ, kana ĩkesĩla kĩw'ũnĩ, ĩkesĩla mokonĩ. Na ĩla yamina ũvika nda na yambĩĩa kwingĩva, wĩthĩaa kana kaya lĩu, nĩyo yĩũya lĩu ũla mwingĩ, wĩthĩaa kana kau kaitonya kwongela kĩlo. Na mĩnyoo ĩngĩ yambĩĩa ũnyw'a nthakame ya kana, wĩthĩa kana kai na nthakame ĩanĩte nthĩnĩ wa mwĩĩ wako. Na nũndũ wa itumi isu, wĩthĩa kana kai na ũima mũseo waĩlĩte nthĩnĩ wa mwĩĩ wako. Na nũndũ wa kĩtumi kyukyu, wĩthĩaa kũu kwitũ twĩ na intervention syĩkawa nthĩnĩ wa masivitalĩ onthe ma silikalĩ na ma kĩene ya ũsũvĩa na syana sitũ na mathara ma mĩnyoo. Kĩla kana kamina ũvikya mwaka ũmwe, nĩkaĩle kwĩtha kainengwa supplementation ya kũsiana na mathĩna ma nzoka sya nda kana mĩnyoo ya nda. Na ndawa isu inenganawe ĩtina wa kĩla myei 6, ĩtina wa mwaka ũmwe, kainengawe ke ĩtheo wa mwaka ũmwe. Na kĩla ndonya ũkũlya nĩ kana nĩ asyai, nũndũ ndawa ii syĩ kĩla vandũ, ũhakikishe kana mwana waku amina ũvika mwaka ũmwe, ĩtina wa kĩla myei 6, nĩwamũtwaa sivitalĩ, aenda athimwa kĩlo, aenda athimwa ũasa, na anengwa vitamin A, na anengwa ndawa sya mĩnyoo, nĩ kana wĩthĩe nũtonya kwĩana nesa ũndũ vaĩlĩte. Na ethĩwa wĩna thĩna ũngĩ, awase wetambya, nĩ kana wĩthĩe mwana nĩwĩana na ũima mũseo wa mwĩĩ. Nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana vena vata wa asyai kũkwata mbau inengo sya amanyĩw'a moo mathaũnĩ na kũmatetheesya kũea inengo isu ila syĩ na ũtonyi wa kũtethya amanyĩw'a aa maishanĩ moo na mbeenĩ, o na kũmasiĩĩa kũlika mĩtuonĩ mĩthũku ĩla matakwatene. Ũu nĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT, ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ, Christopher Kĩtũa, ũla aineena waweta asyai ta mataĩlĩte kwona maithĩnw'a nĩ syana syoo ila syamenda kũkwata mbau kũendeesya na kũĩmĩa inengo syoo. Aiweta kĩĩ ta kĩthĩĩtwe kĩyũaa inengo sya amanyĩw'a aingĩ ila syaĩlĩte ĩtha iimatethya mathayũnĩ moo. Ken Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kĩtũa aineena nĩwenda asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkonya kwĩananĩ kwa syana syoo kĩla ngalĩko, yĩvo ngalĩko ya kĩsomo vamwe na inengo sya syana ii. Mavinda maingĩ, asyai nĩmatonya kwona kana kũsoma kwa mavuku kwokw'o kwĩ vata mũno. Syana mavinda maingĩ nĩnthwaa itenda kwĩka kwĩvundĩsya talanta syoo o kwĩsĩla ikundinĩ sya kũũ mĩsyĩ. Ta ĩla mavingĩte sukulu, nĩmenthwaa mena clubs sya ũthaũka, na ĩngĩ makenda ũthi o kũsindana mathaũ ma kwina. O na kũu masukulu, no ũseo mũsyai etw'e nĩ kana kĩndũ kĩkũthi kĩkwala mathaũ, akasapoti. Ndakalee. O na nthwa no kĩatũ kya ũsemba, kamanthĩe. Wenda no vilingi, kamanthĩe. Kĩtũa ongea asyai kwĩyumĩlya kwĩsĩla kĩũkwati kũtetheesya kũya inengo sya syana syoo mũno amanyĩw'a ala maendee kwĩana oyu na me walany'onĩ mweũ wa kĩsomo wa CBC ũla kĩtina kyaw'o kĩnene nĩ kwaka inengo sya amanyĩw'a. Na wona kana kau kena talandi ya kwina na mbathi, no ũsyoka ũkavundĩsya ũkaũĩa ila inanda syainawa na syĩndũ ingĩ mbingĩ, nĩ kana ũsenzwa a kana nĩkamanya nĩ nini, ũikanenge mũndũ ũtonya ũka caution, aka train, nĩ kana nthwe ĩ talanda nĩyauma. Kĩu kĩtonya kũete vaita mwingĩ mũno. Na nĩtwonete andũ aingĩ ala mena talanda nĩ maivaitĩka mũno na makaendeea kũasa. Andũ masembaa makathi nthĩ sya nza, andũ makaina, makakwata mbesa mbingĩ, angĩ makakũna ngitaa, makathi kũasa, na maũndũ angĩ maingĩ. Kĩthito mbeange ayenda kwĩkĩwa kwa amanyĩw'a ala methĩawa na mamutha me mwanya na ala mavinda maingĩ makothaa kũtengwa. Mavinda maingĩ nthĩnĩ wa masukulu, syana ii syĩ na mamutha mate maseo, matialĩtye vaini, pupils with disability. Mavinda maingĩ andũ nĩmendaa kũima syana isu. Kana kau nĩko waĩle kwĩkĩa vitii vyũ, nũndũ kĩnengo kyako kĩtonya kwĩthwa kĩ vandũ kĩĩ. Na nũndũ nthĩnĩ wa katiba, mũndũ wĩ na mamutha maseo nĩwaĩle kwĩthwa atũĩsĩtw'a kĩla mũvangonĩ. Twĩkĩe vitii nĩ kana wĩse nthĩwa syana isu syĩ masukulu maitũ nĩ siekalĩ. Na ĩndĩ mafadhili ala masemba mathaũ na manengwe mĩthĩnzĩo, na angĩ matonya ũnengwa syĩndũ sya kwĩkalĩ, na masukulu ala tũtrain syana sya PWD like Kĩnyambũ, sukulu ta Kĩsayanĩ, Molemunĩ. Syana isu, asyai ala mena syana sya mũthemba ũsu nĩmaĩle kũitwaa nthĩnĩ wa masukulu asu, nĩ kana kakambe ũtrainwa na alimũ ala mena ũtũĩka ũsu, na kana kau nĩkatonya ũthi vaasa. Kwoou kĩu nĩ talent twaĩle kwĩkĩa vitii mũno, na twĩkĩa more emphasis on those people. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendania naitũ. Sharon Ndinda twalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3 syũngamĩte ki, nĩendee na kũmanyĩthya kwa oyu nĩũtia kĩlungunĩ kya kaseti wa nesa.